El bosque está lleno de atajos que prometen un festín sin esfuerzo. La manzana brilla perfecta, llamando a nuestra avaricia, susurrando que esta vez el riesgo no existe. Pero las trampas más mortales nunca parecen trampas, se disfrazan de oportunidades únicas. La codicia nos ciega, apagando nuestro instinto, convenciéndonos de dar un paso en falso. Sobrevivir no siempre consiste en ser el más fuerte o el más rápido, sino en tener la sabiduría de alejarse de aquello que es demasiado bueno para ser verdad.